Mester bisa ku e preparashon ta den full swing. Dia 21 pa 26 di novèmber awor ta bai tin e Baseball Week Bonaire 2022, e promé edishon. I mester bisa ku den e edishon aki nos a sa di logra haña un di e estreanan grandi pelotero di Toronto Blue Jays ku ta Vladimir Guerrero Jr. There's a deep drive to center field. Get up, ball. Get out of here. And gone. Home run number. Mi ta kere esnan ku ta volg baseball sa bon bon ta ken e ta tambe. Pues nos ta bai tine den e Baseball Week aki pa e periodo ei di 21 pa 26. Dus nos ta hopi entusiasmá i nan tambe bo tin haña bo ku Jonathan Schoop tambe. The 1-1 hammered to deep left field. Back goes Andujar. That ball is gone! Jonathan Schoop does it again. Ku ta pelotero yu di Kòrsou, tambe Shervyen Newton di Kòrsou ku ta den Triple A di New York Mets. Dus nos ta entusiasmá prepará dos akademia tambe, un di Santo Domingo ku ta Los Gonzales Academy i tambe di Kòrsou di Curaçao Prospect League di Jurendel de Castro ku ta un eks profeshonal. Ke men tur kos ta den preparashon kasi kla pa wardando e peloteronan mes yega pa komienso di e Baseball Week. Nos ta komprendé boso ta preparando tambe pa duna e muchanan aki un klínika, un ser konosí, un preparashon tambe pa nan ta e peloteronan profeshonal. Kon esaki ta hinká den otro? Bon, e intenshon ta pa e Akademia Dominikano sigur ta bai keda enkargá ku e klínika aki kaminda ku e muchanan for di tres te ku diesseis aña por risibí un training ku kaminda un práktika kaminda nan ta haña instrukshon serka nan. Nos tin coachnan lokal tambe ku lo yuda asistí e akademia aki tambe pa asina yuda instruí e muchanan, duna e muchanan Kon nan por sigui desaroyá nan mes, algun tips di kon move riba tereno tambe. Ke men di e ta bai ta un kos kompleto. E ideal ta ku nan no ta haña un dia so, ta bai haña dos dia, dus kada kategoria ta bai haña dos dia. Nos ta bai tin kategoria di tres pa seis aña, shete pa diesun i diesdos pa diesseis. Ke men di tres kategoria ta bai tin, tur tres kategoria ta bai haña dos dia di klínika, entrenamentu, práktika, kon manera bo ke yam'é. Tin posibilidat tambe ku e muchanan por sinta i interkambiá one on one ku e pelotero profeshonalnan aki? Mi ta kere ku nan por haña un chèns one on one ègt, pero mi por maginá mi ku nan por hasi pregunta kualkier momentu riba tereno tambe. Ke meni esei souiso nan ta bin haña. Dus, ya, mi ta kere ta un oportunidat grandi pa nan. Esaki manera mi a bisa hoy ta e prome edishon ku Dios su poder lo bai tin mas. Anto sigur Indebon i tambe e contact groep ku ta atende e federashon tambe di beisbòl ku sòftbòl ta hopi orguyoso ku nos por tin e relashon ku otro ku pa pa bin ku algu un evento grandi asin'aki. Tin un kaminda ku e hóbennan aki por registrá nan mes? Sí, nos tin dos Facebook page, un di Nos ta bai kuminsá huntu ku ta parti di e kontaktgroep ku ta den desaroyo awor aki pa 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 lanta e e e federashon di beisbòl ku sòftbòl. E riba nan tin un link ku bo por inskribí òf registrá. Esei ta grátis òf tur ta grátis, anto Indebon tambe riba su kuenta di Instagram i tambe Facebook.